Ini radiator usianya sudah 16 tahun. Pakai coolant Megacool sudah setahun lebih terakhir, sampai sekarang dibongkar kembali. Sedikit pun tidak ada kerak kapur yang menempel dan tidak terjadi korosi sedikit pun. Ini coklat ini bekas air lama yang dulu sebelum pakai coolant. Jadi dia dulu meninggalkan bekas coklat. Udah nggak bisa hilang, nggak apa-apa. Yang penting bersih, tidak ada kerak, tidak ada korosi. Pakai coolant Megacool.